တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ အစဉ်ထာဝရ ရွှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေလို့ ဦးစွာပထမ မေတ္တာပို့သလိုက်ရပါတယ်။ ယနေ့မှာတော့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အတွက် ပစ္စယနိတ္တေန ပါဠိတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Hetupaccayo, hetupaccayoti hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipaticandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipativīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipaticittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipativimaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yetaṃ yetaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetacikā dhammā, te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tammanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Yetaṃ yetaṃ dhammānaṃ tammanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ niyyānapaccayo paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo paccayo. Yaṃ rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo paccayo. Upanissayapacayoti purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayo paccayo. Puggalopi upanissayapaccayo paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayo paccayo. Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti pacchājātā cetacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti pacchājātā cetacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapacayena paccayo. Purimā purimā giriyā abyākatā dhammā, pisimānā pissimānā giriyā abyākatānaṃ dhammānaṃ ādivaṇṇapaccayena paccayo. Kammapaccayoti kusalākusalaṃ kammaṃ, vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetadhikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niddāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo. Samanantaraṇirodhā cittacetanikā dhammā paruppannānaṃ cittacetanikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo. Samanantaravigatā cittacetanikā dhammā paruppannānaṃ cittacetanikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetanikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yā rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca dantampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Sādhu, sādhu.